Pour moi, ces ciseaux sont les meilleurs et je recommande la marque Damascus for Musashi. En todos mis años de trabajo experimenté muchas tijeras, mas el material de tijeras Damasco, sin duda, es el mejor. No solamente por el material, y sí por la sofisticación del corte, la precisión. Yo lo considero muy parecido como mi trabajo, una obra de arte. Depois de cortar um cabelo utilizando uma Damascus, você se torna muito exigente. A precisão, o conforto, a sofisticação do acabamento mostra que você tem nas mãos a melhor tesoura que um estilista pode sonhar. Damascus da Musashi, incomparavelmente a melhor.